Televidentenan, un felis anochi i bon bini den e boletin estelar di E-News. Felis anochi na tur esnan ku ta sigui nos riba e diferente plataformanan sosial i tambe Radio Bos di Boneiru. Ami ta boso presentadó pa awenochi, Darwin Borschot, ku lo presentá e boletinnan awenochi. Laga nos pasa pa e titularnan. ZJCN ta buska mayornan di kriansa pa guia mucha. Minister di Asuntunan Sosial i Empleo ta proponé pa kambia e desishon di kuido di mucha di bes. Sentro Akseso ta lansa lokèt aksesibel den bario. Piskabon ta hala atenshon ku su impakto den komunidat. Durante di djaluna, ZJCN ta pone énfasis riba importansia di e haña famia di kriansa ku por guia muchanan den momentunan di nesesidat. Un invitashon ta bai na tur habitantenan pa nan buska mas informashon tokante posibilidatnan pa bira un mayor di kriansa i asina duna un man ora e situashon familiar rekerí esaki. Frida Wingster, koordinadó di e kuido di kriansa di ZJCN ta amplia. Kuido di yu di kriansa ta un ayudo temporalmente ku persona por duna na mayornan biológiko ku den un algu nan por haya den un problema na kas. E problemanan por ta diferente, ta problema di un por ehèmpel un divorsio kaminda di hopi pleitu den e mayornan, problema di droga, problema di traumanan den famia. Dus e problemanan ta best groot anto ku yu no por keda na kas e momento ei pasobra e no ta safe pa e yu. E ora nos ta buska personanan den nos komunidat ku ke duna un man na e mayornan biológiko kaminda e ora nan por traha riba e problema. Anto mi ta bisa temporalmente pasobra nos ta traha pa e yu por bai kas bèk. Un ta tur hende por bisa, ey, mi por cuida un yu binticuater ora tur dia, pero nos tin e personanan cu ta bisa, bo sa mi ke duna un man un weekend tambe pa yuda e mayornan di criansa. Otronan ta bisa, bo sa no, mi por semper pa temporada largo, pa temporada cortico, tur eseinan. Dus, mi ta pidi tur hende djis bin y bisa ki bo por duna si na nos muchanan. E ta un screening, pasobra vanzelf ora bo ta buta un yu saki fei cas sin ke na un famia, bo mester wak tambe pa e ta safe na e otro famia. Dus nos tin dos screening pa ku esei, pero prome ku esei nos ta pidi un karta di bon kondukta, bo mester ta 21 aña bai ariba. Nos ta pidi voogdijraad tambe un VGB, esei ta un karta ku nunka baña bo ku problema ku bo mes yo a wòrdu saká fo'i kas. Nos ta pidi un referensia di dos persona, no mester ta famia. Anto nos ta hasi un schoolcheck, anto un un schoolcheck nos ta hasi tambe. E screening ta dura 13 siman. Dikon? Ora bo ta puntra solamente e e papel di bon kondukta ta dura un seis siman pa bo hañ'ele. Anto nos ke hasi e screening bon. Nos ta tuma nos tempu pa hasi e screening bon i duna e personanan tambe tempu pa pensa, Ey, esaki ta algu ku mi ke i nos tambe pa wak e persona ta kla pa tuma e responsabilidat aki. Nos ta bisa e no ta un vetpot, e no ta un koma manera bo ta bai haña un salario di dje pasobra e trabou aki bo ta hasi di kurason. No ta un trabou ku bo ta hasi bo ta bisa mi ta buta mi mi firma i ta un trabou. E ta bin di kurason pasobra no ta tur dia ta mesun dia, no ta tur dia ta makkelijk. Pero ora bo sa ke fo'i kurason ku bo ke yuda un famia, bo ta haña algu. Esei ta pa e yu paga su kosnan, su kosnan di skol, su hòbi, kuminda. Pero por ehèmpel si bo ke bai èkstra un fakansi, esei ta algu tambe ku lo mester spar pa bai ku e yu. Jeugdzorg Professional di ZJCN Yahaira Paulina a informá ku durante e luna di mei tin un programa variá pa pone atenshon na mayornan i muchanan di kriansa. E aktividat a ranka sali e siman aki. Lo tin seshon kreativo i tayernan ku ta enfoká riba e balor propio di e muchanan i tambe oportunidat na mayornan pa por kompartí nan eksperensia. E luna di mei aki nos ta bai pone nos pleegoudersnan i nos pleegkinderennan ègt den e licht. Nos tin diferente aktividatnan. Nos a kuminsá eigenlijk djaluna ei na promé lugá pa yama tur nos ketenpartnersnan danki pa tur e yudansa ku nos ta haña di nan tambe. Djabièrnè aki nos ta kuminsá ku un nos ta yama un kreatieve aktiviteit kaminda nos ta bai pinta ku e muchanan, konosé eigenlijk tur un tiki mas mihó tambe pasobra manera Frida a kaba bisa. Tin tres pleegzorgspecialist, dus tambe pa konosé otro muchanan tiki mas. Nos tin algu yama pleegzorgcafé pa e muchanan tambe. I nos tambe papia ku nan over di temanan ku ta ègt hopi gaande den e muchanan su bida awor aki, over di social media. Algu importante tambe ta zelfwaarde tambe ku nos ke toka ku e muchanan. Tambe nos tin algu pa e pleegoudersnan tambe ku nos ta yama pleegzorgcafé kaminda e pleegoudersnan por bin papia di nan eigen eksperensianan kiko nan ta haña difísil awor aki. Asina tambe bo sa e otro pleegoudersnan tambe sa ku ey nan no ta nan so tin mas hende tambe ku ta struggle ku esaki. Dus tin diferente aktividat i mi ta wara tur otro pleegoudersnan bin tambe pa por eksperensiá esaki huntu ku nos. Si bo tin pensa pa bira un mayor di kriansa òf si bo tin mas pregunta, bo por pasa serka nos na Kaya Grandi 91 for di djaluna te ku djaweps di ocho or pa diesdos or òf un or pa mitar di sinku. Tambe bo por haña nos via email pleegzorg at jeugdzorgcn dot com òf tambe bo bèl serka nos direktamente na 715 8899 i puntra pa nos pleegzorgcoördinator Frida Winster. Eigenlijk mi ke bisa pueblo di Boneiru, bin seka nos, wak kiko bo por hasi pa nos muchanan, maske ta un tiki asina. Bo ke mas splikashon pasobra den un ratu ora asina aki nos no por duna bo tur informashon, pero bo ta wèlkom pa pasa seka nos, nos ta tuma tempu duna bo tur informashon ku bo mester, pasobra nos muchanan mester di boso. Nos ta den situashonnan ku nos ke pa nos muchanan keda na Boneiru tambe. Kòrda e tempunan di ántes kaminda tanchi oma ku tur hende tabata yuda otro. Awèl, no lubidá di unda nos a bin. Laga nos yuda nos muchanan di Boneiru i ta p'esei nos ta akinana. Mi ta warda boso. Minister di Asuntunan Sosial i Empleo ta proponé pa kambia e desishon di e kuido di mucha di bes. E kambionan proponé ta relashoná ku dos elemento prinsipal, e regulashon di e dianan di klousura anual pa organisashonnan di kuido di mucha i tambe e nivel di komparashon di baby. Organisashonnan di akogida di mucha na Boneiru, Sint Eustatius i Saba lo tin derecho di sera te ku djesinku dia pa aña miéntras nan ta sigui risibí finansiamentu. E seramentu aki por wòrdu usá pa entretenamentu, pèrmit di personal, mantenshon, limpiesa òf otro nesesidatnan operashonal. E areglo ku a wòrdu apliká kaba den práktika lo wòrdu establesé formalmente den legalisashon. Eksepshonnan ta konta den kasonan di kondishonnan insigur òf insaludabel i situashonnan di forsa mayor, manera desasternan natural. Den kaso di forsa mayor, finansiamentu por sigui te ku seis luna. Ademas, e kompensashon di baby pa dunadónan di kuido di mucha ku ta kuida muchanan te ku un aña di edat lo wòrdu oumentá entrante 2027. E oumento ta mas o ménos 15%. Pa kuido di henter dia e montante mensual lo wòrdu fihá na 306 dòler na Boneiru, 340 dòler na Sint Eustatius i 362 dòler na Saba. E kompensashon ta destiná pa kubri gastunan adishonal asosiá ku kuido di beibi i ta wòrdu proveé adishonal na e supsidio standaard di kuido di mucha. Di akuerdo ku e ministerio, E ahustenan ta destiná pa duna un base legal mas kla pa praktiká eksistente i pa aliniá e kompensashon mihó ku e gastunan real den sektor di kuido di mucha. E proposishon ta tene kuenta ku e karakterístikanan di organisashonnan di kuido di mucha na eskala chikí na Hulanda Karibense. Stakeholders, inkluyendo dunadónan di kuido di mucha, mayornan, empleadonan i entidatnan públiko a wòrdu konsultá den e preparashon di e proposishon. Un konsulta públiko ta habrí te ku promé di yüni 2026, loke ta permití interesadonan entregá nan punto di bista via un plataforma online. Implementashon di e desishon amiendá lo wòrdu monitoriá pa medio di un fase piloto, siguí pa un evaluashon despues di sinku aña programá pa 2031. E programa Best for Kids lo sigui sostené monitoreo kontinuo di desaroyonan den e sektor di kuido di mucha te ku 2028. Biblioteka Públiko Boneiru ta hibando arte i kreatividat den barionan pa medio di un kampaña nobo dirigí pa nos grandinan. Resientemente habitantenan di Nikiboko a disfrutá di un mainta kargá ku inspirashon, demostrando ku e gana di krea i partisipá ta keda presente den tur etapa di bida. Danique Verkerk ta amplia mas. E aktividat ku ta tumando lugá awe na Sentro di Bario Nikiboko ta un aktividat ku nos di Biblioteka Públiko Boneiru a bin kuné den nos kampaña Kreatividat No Tin Edat. E ta un kampaña kaminda nos ta bai hasi diferente. aktividat kreativo ku nos grandinan, entre otro pinta riba tote bags, skibi poesia, skibi ku un pen tridimenshonal. Ke ben diferente aktividat ku nos ta brinda nos grandinan awe na sentro di bario aki. Netamente awor aki nan ta pintando ku fèrf akríliko, pero mas despues e siguiente aktividat tambe nan lo bai pinta ku un pen tridimenshonal kaminda eigenlijk ta un tipo di plastic òf rubber. Ta un material ku ta wòrdu usa pa por pinta ku esaki tambe. Te ku awor ku e reakshonnan ta hopi positivo, manera bo mes por mira nan tur ta bezig ta pinta hopi dediká. Esun mester un tiki mas ayuda ke otro, pero tur ta tur tur ta partisipando. Nan opinion ta ku nan ta di akuerdo ku nos. Nos na Biblioteka Públiko Boneiru hopi bia nos tin aktividat den biblioteka pa nos muchanan, anto e biaha aki nos a disidí ku nos ta sali bin pafó i brinda algu na nan tambe. Den e kampaña aki, eigenlijk ta henter e luna di mei nos ta tin diferente aktividat, no solamente esaki na sentro di bario, pero por ehèmpel mañana nos ta bai na Rincon, tambe nos lo bai tin e siere di e luna ku un Makerspace Festival ku ta tuma luga na biblioteka mes. Ku esaki tambe pa bo sa e ta pa 25 aña bai ariba, ke men por tambe ta bon bini pa bin i partisipá na esaki. Djis subi riba nos retnan social, sigui nos Facebook, bo por subi riba nos website, anto inscribi bo mes. Inscribi bo mes na diferente actividad, tin cos pa tur hende, anto tur edad. Tur nos actividadnan e luna aki ta gratis, pues inscribi lie, lugarnan ta limita, anto nos ta warda boso. Si manera boso mes ta mira, ta hopi cos Biblioteca Publico tin pa brinda, pa ofrece pueblo di Boneiru e luna di mei, tur cos tocante creatividad. Pues nos ta spera di mira boso na nos actividadnan e luna aki. Ghislaine Monte a splica cu e campaña aki ta un try-out pa demostra na tur cu tin mente creativo, sin importa edad, mientras cu antes enfoke tabata mas riba nos hobennan. Awor biblioteca kier habri e espacio aki pa grandinan tambe. E meta ta pa den futuro esaki bira un programa structural. Manera tur hende sa, nos tur den nos mente nos tin un parti, un mente ku ta kreativo. Dus, nos ta kere ku nos hende grandinan tambe nos keda stimulá e mentenan, nos ta keda un tiki mas yòn, un tiki mas aktivo. Pues, nos ta kis, ya nos ta hasi kaba pa muchanan, pa e e hóbennan, pero nos no por laga nos hende grandinan keda atras. Mi ta kere ta importante pa, anto p'esei tambe nos ta bisa, nos ta bai seka nan, pasobra nos ta komprondé tambe no tur hende por yega na biblioteka, pues nos ta bai den tur sentro di bario seka e hende grandinan i kualke persona ku Ya kaba bako penshun, pasobra yo no tin e bako penshun trempan tambe no, ku ta bisa mi ke hasi algu otro awe, pues pa ta kreativo purba algu nobo, keda siña kosnan nobo, p'esei nos a disidí di hasié espesialmente pa nos hende grandinan. Hopi positivo, hopi positivo, nos ta hañando feedbacknan tambe, nos ta apresiá esei, paso ya, nos ta nos ta organisá, pero tambe ta great pa tende kiko ta loke pueblo ke i nos por ahustá nos programashon riba esei. Pues te ainda positivo, tur hende ta ansioso i nos aktividatnan ta yenando. Esei ta un prueba kaba ku e ta bayendo hopi bon. Esaki pa nos den e kaso aki nos ta purba, nos ta try out, anto nos por nògmals wak den nos programashon kon nos por hink'el ku por ta nos ta bin mas regular den sentro di barionan, e ta bira algu un tiki mas struktural. Pero promé ke esei nos tin ku tèst, wak, midi, ahustá nos programashon, anto nos por wak pa nos por hasi den futuro. Bo por bai un kaminda so bo si bo ta bisa bo ta bai un sentro di bario bo tin un bai tur. Pues nos ke tende tambe di e sentro di barionan, anto tambe pa nos komprondé kon e ta traha no, pa nos tambe ta algu nobo. Nos lokashon awor aki ta temporal i e ta un lokashon ku no tin sufisiente espasio pa nos por hasi tur loke nos ke. Pues ki mihó momento pa bai eksplorá Traha huntu ku Acceso por ehèmpel i tambe diferente organisashonnan pa wak kiko tur por hasi pafó pa nos hendenan. Wèl mi ke invitá pueblo di Boneiru eigenlik nos tin diferente aktividatnan bishitá nos wèpsait i tambe nos Facebook página pa mas informashon. Inskribí bo mes dia binti dia 30 di mei nos tin aktividat pa tur hende 25 plus dus tur e kosnan leuk. Mi ke invitá Pueblo di Boneiru pa partisipá na nos aktividatnan. Bishitá nos wèpsait, nos Facebook, nos Instagram. Mayoria aktividat ta pa personanan di 60 plus, pero nos tin dia 30 di mei un seshon pa 25 plus. Si bo tin 25 aña bo por bin partisipá den nos Makerspace Festival ku normal nos ta organisá pa muchanan. Ta importante pa tur hende partisipá pa nos mira e interes i pa nos por sigui organisá esaki. Tin diferente kosnan hopi leuk, bin eksperensiá kon pa ta un DJ, pa ta un tra di un podcast, stop motion, un VR bril, bo sa e konan djawendia nai. Bin eksperensiá i laga nos sa kiko mas bo ke pa biblioteka hasi pa pueblo. Den kuadro di e kampaña Kreatividat no tin edat, señora Rosario i señora Rufina tabata tin e oportunidat di deklamá nan propio poesianan. Tur dos e damanan aki a ekspresá nan apresio pa e espasio ku Biblioteka Públiko Boneiru a brinda na nan. Si ku amor lo mi ke hasi. So ta dor di opservashon di e sala anto mi a haña inspirashon pa skibi. Oke. Un dia ku biblioteka. Un alegria di mira un sala alegre. Tur nos grandinan aktivo. Un ta yuda otro pa realisá algu, alegria ta resaltá. Miembronan di biblioteka pasando den sala ku un sonrisa, ta kombersá òf duna yudansa. Nos damanan i kabayeronan ta duna servisio. Fotógrafonan na gran eskala pa tuma un potrèt di kada mesa pa sera e dia tan alegre, tan agradabel. A saka tur mesa ku nan ku nan obra. E ta hopi agradabel i ora nos a drenta kaba nos a mira e sala ya enteramente otro pasobra nos ta kustumá di nos mesanan otro drechá i awe asina un sala asina nèchi drechá i ku nos hendenan di bibliotekanan ku asina kariño i nan a duna yudansa lo ta hopi bon pa lo por ripití algu asina. Bon bini tercer edad, esta un infancia. Kore, hunga i fèrfelá. Bula kurá i kue fruta i bèrdura di shon kunukero. E momento a yega ku estudio avansá a drenta bida. Seriedat pa finalisá ku pa un profeshon. Edat a sigui oumentá. Asina a drenta terser edat tambe. Esaki a yega ku tur krekeché, tambe ku kos bon. Ban disfrutá di bida kada momento di dia. Bon bini terser edat. Ban gosa di bida. Proyekto nobo Loket Aksesibel den Bario, kaminda e tim di Sentro Akseso lo bishita barionan tur promé siman di luna. E meta prinsipal ta pa baha e barera i hiba nan servisionan mas serka di e siudadano, spesialmente pa esnan ku tin problema ku mobilidat òf ku no por yega fásilmente na ofisinanan sentral. Misulen Eugenia Gumbs di Sentro Akseso ta duna mas detaye. Loket Aksesibel ta un servisio ku nos di Sentro Akseso ta ofresé. Akinan na Kaya Prinses Marie number shete nos tin un aparte loket kaminda tur, eigenlijk tur siudadano di Boneiru ku tin un pregunta òf ku tin un petishon por akudí serka nos. Nos ta situá manera mi a kabi menshoná na kantor, esta Kaya Prinses Marie. Pero loke den bario ta un servisio ku nos tin pa algun luna kaba kaminda nos ta bai tur promé siman di tur luna den diferente bario di Boneiru. Por ehèmpel e siman aki nos tabata ta na Sentro di Bario Ambuana, nos tabata na Sentro di Bario Tera Kora, awor aki a sobra djaweps ku djabièrnè. Esta mañan ku Dios ke djaweps nos ta na Rincon di dos ora pa kuater ora. Anto djabièrnè nos ta parti meinta na Avanti di ocho ora pa diesunor i parti mèrdia nos ta na Sentro di Bario Tera Kòrá di unor pa kuator. I nos ke hasi invitashon eigenlijk na tur siudadano ku tin un petishon por ta un produkto riba área di maatschappelijke ondersteuning por ta bo ke hasi un petishon pa kuminda, pa pasa dia, bo por akudí serka nos, pero tambe si bo tin kualke petishon òf ku bo tin un strès E parti social emocional nos ta ei como maatschappelijk werkers nan pa duna bo informacion pa bisa bo kico nos di Centro Acceso tin por ofrece. Un maatschappelijk werker kisas bo mester di djis un, nos ta yama e praktische ondersteuning na Hulandes cu ta mane un ayudo practico. Bo sa mane un hende anto bo ke bay banco, bo mester un hende pa bay hunto cu bo, bo ke bay atende bo asuntonan di pension. Nos por yuda bo, pasa buska bo, bai ku bo, bai hasi informashon òf por ta bo tin ku bèl hasi algu ku bo tin ku regla telefóniko tambe nos por sostené bo kuné. I tambe nos tin e parti di área finansiero, kaminda tambe nos por duna ayudo finansiero, pero esaki ta dependé bo situashon i naturalmente nos tin algun rekisito tambe ku nos ta pidi ora nos ta yuda riba e área finansiero. Por ehèmpel un statement di banko, bo salarisslip, etsetera. Dus nos ta basta amplio, dependé e e petishon di e kliente siudadano, nos ta wak di ki forma nos por sostené. Bo mester ta un siudadano di Boneiru, bo mester tin bo ID, anto pa asina nos por registrá bo tambe den bo sistema ku bo adrès, etsetera. Pero tambe nos sigui haña personanan ku ta ilegal ku tòg nos ta ei pa skucha, anto nos ta wak di ki forma tòg nos por sostené. Pero en prinsipio un hende ku ID bálido tin e prioridat, laga nos pone asina. Nos ke hasi invitashon na tur siudadano di Boneiru, tur hende konosé Sentro Akseso. Nos tin orarionan di Sentro Akseso di lokèt aksesibel na nos kantor ku nos ta habrí tur djaluna, djamars i djaweps parti mehinta, ocho or pa djesunor, òf nos ta habrí tur djarason tambe pa inloop di un or pa kuator. Sobrá orarionan ku mi no a menshoná, nos ta traha ku sita, pero manera mi a menshoná den komienso, e siman aki nos ta lokèt den bario, esei ta nifiká ku henter semana diferente área Na e sentro di barionan bo por yega serka nos personal ku kualke un petishon ku bo ta i nos ta ei pa skucha. Tambe nos tin nos ta alkansabel via nos number di telefòn, via di email ku nos ta share den pantaya pa e siudadanonan wak, anto di e forma ei tambe bo por drenta den kontakto ku nos. Presidente di Piscabon señor Ernest Delanoy a partisipá siman pasá na un kongreso nashonal i internashonal na Kòrsou tokante desaroyo di ekonomia sosial. Piscabon a keda invitá spesialmente pa duna presentashon debí ku e kooperativa a sobresalí den region pa loke ta trata nan nivel di organisashon. Danki tambe pa e interes ku semper Energia ta demostrá pa ku desaroyonan di Piscabon. Si ta asina ku siman pasá mi a bai un kongreso na Kòrsou. E kongreso aki tabata un kongreso nashonal i internashonal over di desaroyo riba e desaroyonan di ekonomia sosial. Kiko esaki ta enserá? FESC ku ta wòrdu presidensiá dor di señor Gerson Harrigan a manda invitashon pa nos di Piskabó pa nos hasi un presentashon na e konferensia aki. Na e kongreso aki. Dikon? Pasobra Piskabon a sobresalí den nos region, Kòrsou, Aruba, Boneiru, otro paisnan den den bisindario ku e parti organisatorio di Piskabon ta asina bon reglá, tur kos ta segun regla, lei, normanan pa un kooperativa. Anto e parti ta e parti esensial ku nan ta enfoká riba dje Den e region aki, tantu Latinoamerikano pero tambe den region Karibe, kon pa sigui desaroyá i siña i aprobá tur e eksistensianan di kooperativanan. Kooperativa a nan a realisá ku tin un poder hopi grandi riba nos ekonomia Vooral e parti economia social y tambe parti economia financiero di mes, pero e ta un rol, e ta un rol importante. Anto pa e motibo ey ta bon pa bo sa con bo ta maneha un cooperativa. Anto a bin diferente personanan hopi conoci, renombra y di alta conocemento pa bin papia den e congreso aki. Piscabon di nos, ami a bai hasi un presentashon, e presentashon ei a kai den hopi bon tera, di kual lo mi bin bek riba dje. Pero e parti di e personanan ku a partisipá den e kongreso aki ta entre otro un persona, bo por buska e nòmber despues por hende por por google bo ta mira, un señor ku yama Roberto Fulcar. E manera ku e skibi dos buki over di ekonomia sosial, kon bo tin ku atendé ku kooperativa òf kooperativismo. E tabata un eks minister na Repúblika Dominikana, ora ki nan ta yam'é un minister sin kartera. E ta e ta e ta un ròl hopi grandi, e ta un homber di un kaliber hopi haltu. Tambe nos ta tin na e konferensia un señora tambe, Maria Moreno. ku ta un subdirektora di un universidat na Medellin, tambe ku un trayektorio hopi konosí. Tambe si bo bai busk'é riba Google, Linked, tur e lugánan ei, e instanshanan ei, bo ta mira ku Ta personanan hopi renombrá i konosí versá riba e materia. E forma kon Boneiru ta promové su ekonomia i kooperativismo a hala atenshon di e figuranan manera Roberto Fulcar i Maria Consuelo Moreno. Nan a keda masha interesá den e struktura di Piskabon i kon e kooperativa aki a logra di hasi un impakto den komunidat, loke a habri porta i posibilidatnan di kolaborashon i interkambio di konosementu. Esaki, segun Ernest de Lannoy, presidente di Piskabon ta duna di konosé. E dos personanan aki a demostrá hopi interes den Piskabon, pero tambe den e situashon na Boneiru ki kon nos ta move i promove nos ekonomia i tambe ku esei ku ta mará na e kooperativismo. Den e kuadro ei nan a hasi diferente pregunta, nan a bai chèk tur nos asuntunan i nos a demostrá ku Foi momento ku Piskabon a lanta ocho aña pasá, nos a registrá na Kámara di Komersio, nos a bai banko, pidi kuenta di banko, nos a atendé ku statuto, nos a bai notario, tur kos tabata kompletamente reglá i segun lei i segun preskripshon ku bo ta ferwagt di un kooperativa. Fuera di esei nos tin miembro, nos ta traha ku miembro, miembronan ku ta paga i esei ta nifiká ku bo tin responsabilisashon. Ora bo tin un kooperativa bo mester por responsabilisá tur loke ku bo ta hasi. Dus anualmente, loke ku nos a kaba pasa aden, anualmente bo tin ku duna un resumen na bo na bo kompañenan di kooperativa ku ta bo miembronan. Bo tin e responsabilidat ei. Bo tin e responsabilidat den nos kaso komo piskabon, nos haña por ehèmpel supsidio di gobièrnu. Nos tin ku responsabilisá serka gobièrnu tambe kiko nos hasi ku su sèn, kon nos a manehá e sèn, kon nos a manehá nos situashon den piskabon. Anto tur eseinan ta abierto, nos tin un administrashon habrí. ku tur hende por mira i sa kon Piskabon ta ta manehá su situashonnan. Anto den e kuadro ei esaki a resaltá den nos region i nan a haña hopi importante ku pa usa Piskabon den diferente foro, den diferente forma ku ora ku tin kongreso pa demostrá ku ora ku bo ta atendé bo kosnan korekto, bo ta hasi bo bida mas fásil, bo ta hasi bo trabou mas fásil i bo ta benefisiá bo miembronan. Televidente, radioyente, dje forma aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Nos ke invitá bo pa nuebor djanochi, Kadena Invisibel. Sintonisá e programa aki, un programa ku sigur bo ta wòrdu bon informá i eduká. Laga nos bisa un felis anochi, tur kos bon, te despues. Chao.